Siwr mae pawb, Ameer sydd yma, a croeso nôl i'r Beirniadaeth neu'r Cystadleuaeth Flogio. A felly mae amser wedi hedfan, ond hefyd mae fe'n amser i gyhoeddi pwy sydd wedi ennill a pwy sydd yn fynd ar gwobr hefyd mwyaf bwysig. Felly, wrth i ni edrych ar y dau gystadleuwyr sydd ar y brig, mae dan ni Lucy a Cystadleuaeth. Nawr, tipyn o feedback i chi o ran y vlogs ei hun. I ddechrau, mae dan ni Lucy. Wel, oedd intro really bach neis gyda ni ar y dechrau gyda Lucy. O'n i'n licio'r ffordd yn edrych fel trail film, oedd e'n denu sylw, oedd e'n edrych bach yn proffesiynol hefyd. Fod e'n cael ei defnyddio gyda just camera sydd yn really syml. Felly techneg really da fyna. Hefyd nes i newid dillad ar un pwynt, oedd hwnna'n rhoi bach o TikTok feel i fi. Mae hwnna'n ffordd da i dod o draws mewn fideos chi. Ac hefyd, beth sy'n really bwysig a beth fi'n really licio amdano y vlog yna, o ti wedi rhoi dy bersonoliaeth ti allan, o ti'n edrych yn really gyfforddus, a mae hwnna'n dod ar draws yn really genuine ar y gamera. Dyna beth sy'n really bwysig. Ac wrth gwrs, y cymeriad bwysig oedd yn y vlog yw Gareth, y gath. Fi'n fan enfawr o gathod, felly mae fe'n cael tic ar y bocs hefyd. Ond, dewch i ni sôn am y pwnc, y social dilemma. Fi wedi gwylio y fideo yna, a fi'n wrth fy modd, a fi'n trial neud yr un peth, fi'n trial dod off ffôn fi. A ti ddim yn defnyddio fe am 4 awr y dydd. Fi ar ffôn fi 8, bron 9 awr y dydd. Felly peth difrifol, pwnc really da, felly da iawn ti. Nawr te, nesa i vlog Cystadleuaeth. Really licio y vlog yma, achos oedd e'n vlog cwbl gwahanol, strwythur cwbl gwahanol, a ti'n meddwl be oedd i sefyll mas i fi am mwyaf o just y llais. Llais really glir, really relaxed, ti'n swnio'n really gyfforddus. A ti'n meddwl be, oedd e mor ysgaf yn mor glir, oedd e'n neud pwnc ti sefyll allan fwyaf. So fi'n gallu dychmygu ti yn vlogio ac yn cyflwyno hyd yn oed fel podcasts, tutorials, gaming tutorials, streamo, neu hyd yn oed cael fel gadget show ti. Ti'n swnio'n really proffesiynol, a hefyd bydde ti'n voice-over, really da, siwr fod voice-over gwell na fi. So da iawn fyna hefyd. Vlogs cwbl gwahanol, dyna be o'n i'n licio amdano nhw. Felly, o ran Beirniadaeth, mae fe'n tough, achos fel wedes i, vlog cwbl gwahanol gyda ni rhwng y dau o nhw. Felly, i ddewis yr enillydd, sim drum roll gyda fi, ond dyle fi cael drums. Right, mae hwn yn un tough, a felly, am y reswm hynny, chi dwy mynd i dod yn gydradd gyntaf. Felly chi ddau yn ennill sydd yn wych, achos oedd e jyst mor anodd i dewis y vlogs yma. Felly gobeithio, newch chi mwynhau eich gwobr chi. Da iawn, a gobeithio, newch chi fwy o vlogs hefyd, achos oedd rhywun yn diddorol iawn. Fi'n siŵr allan ni gweld eich gwynebau chi ar hansh cyn bo hir. Felly mwynhewch eich gwobr fel wedes i, a joiwch yn Nadolig a blwyddyn newydd dda. Diolch, Coleg Cambria.